Jotono hor kaham, jotono ani video katal lamsogo, taisa norok bai kok thaini salaina ma phaikha, je viral video phunukna bagwi taisa ma phaikha, je nainani muchungnai naidi, je nainani selenai naiya tongdi, hai phano ang bukha tongmaya ma phunukha amo hai viral video rokno, bwrwi khoroksa aswk khe lachibai sinjak khe chok nungwi bisiri khe aswk khe chok nungwi aswk khe viral wngjak sak sak hwnkhe tolago description o ang link ri rikha, link o habwi naidi, tai waisa khoroknwi tongmo sida tongwi manjakmani obo tolago description o link ri rijak, habwi naidi. Hwnkhe je bini ama babu hinjanai rok kisa o photo no nungwi tongkha hwnkhe kisa phwrwngdi nijini bwsa borok thang thangya kisa phwrwngdi. Bini ama babu hinai to sinai bwle nijini bwsa borok thang thangya sinai bwle. Hwnkhe chini Tiprasa bobisoro tamo wngnai hino je bwrwi naithok naithok chwrai naithok naithok omo hai khe lama hamya thangkha hwnkhe chini bobisoro tamo wngnai omono kisa wansuk baidi kisa naichomdi nijini bwsa borok thang thangya hwnkhe ang kebono chaya hinya hwnkhe omo hai rokno chwng taibo viral khaina nango. Chwng saburum burum omo hai khe viral wngwi tongkha hwnkhe saburum burum o lama hamya thangwi tongkha hwnkhe chini bobisoro tamo wngbai nai hino. Tai kaisa waisa khoroknwi aswk khe tongmo sitwra tongwi manjakha, waisa khoroknwi naidi chwla hwnkhe biya khagwi bukhurupjakha bwrwi bo kok sungjagwi tongo aswk khe manjagwi paikha simi lasijagwi tabuk hai haramjatarok behiyarok musukjarok. Haramjata wansarok. Tai kaisa obo nai naigadi o photo. Saburum burum chini Tiprasa rok buini dophani borok bai kaijakmani tabuk bo thakya Facebook o hapkha hwnkhe saburum burum no bare hasteni chwla bai khalwi thangjak. Hwnkhe saburum burum no bare hasteni chwla rok bai photo bujagwi aswk khe Facebook o viral khaijak. Naina sele sukha omo hai borok rokno. Tamo chini Tiprasa chwla rok nung diya da hino je bairani borok sima da chwla wngsi. Chini Tiprasa rok, chini Tiprajwk rok hinkhe lekha pora kwrwng wngkha hinkhe baira hasteni chwla bekar gari chaloknai auto chaloknai bangachura omo hai borok rok bai se kaijago. Tamo sasinai chini Tiprasa rok nung diya da hino Tripura o. Bo khe rang bacha bacha phunukmani bagwi de borok bai khe kaijak hino. Bukha tongmaya ma phunugo, omo hai video rok phunukna sele tete phung ma phunugo.